Nomoskar, appíngém kumpasudung notun video sopé. Nolu appíngé ailangé dupé, ngosin ailangé dung. Ngo ajuko kuska ikol gílendung. Kuska iko jégídopé ngo video bonaigen nolum dekhuaidung. Sé bí kecha rasta, dolong moton, dolong dém par gela poka rasta pada. Jega sé aipé aida, Tingkhang émna jega sé. Ngo dok légangé nolum ajuk dekhuaidung. Kangkítoka. Adik jega sé aidaiji. Sokké ajuko gímílo ngok ajon opek paye. Ajon do opedo. Aiyone appun néríngko da él kangkítoka. Ngom lodin guktída video bonaitoka émna. Ngo bai sokké nolum ajak dekhuaidung. Noluin édíla Tingkhang sok gíla aipé poribek aida, silok video séggobo.